nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni January shata 29 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hti sumru ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4 kaji 21 kaw nna 25 du hkra rai nga ai. Bai shi shanhte hpe, pyenting hpe nhku de la shang wa nna, pyenting shadun hta n tawn ai sha mung shing n rai, yupgu npu e shadun nga ma a ni? Madat la nna, na du ai wa gaw na la u ga, nga nna tsun ai. Bai shi shanhte hpe, nanhte na la ai lam ni hpe akaw alaw di mu, nanhte hte jaw ai hte maren nanhte hpe hte jaw na ra ai. Dai hta grau nna naw kahtap jaw ya na rai nga ai. Lu ai wa hpe grau naw jaw jat na ra ai. N lu ai wa hpe gaw, shi lu da ai kaw na pyi naw dawm la kau ya na ra ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jai chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, pyenting ga shadawn hte hpring zup ai shadawn shadang lang ra ai lam ni hpe na chye lu ga ai. Nli gat ai ga shadawn a tsun mayu ai gaw, sumsing mungdan hte seng ai mai kaja ai laikyang ni anhte a prat hta tu kaba wa na ra nga ai lam hpe e yaw shada ai. Dai mai kaja ai lam hpe tinang a matu chyu sha kyem da ai n rai, tinang hte ni htep ai ni hpe garan jaw ra ai. Dai mai kaja ai lam gaw law ai hta law jat wa hkra, grau grau htoi tu kabrim wa hkra shakut sa ra nga ga ai. Ngwipyaw ai, nga mu nga mai ai, simsa ai, jet ai tsawra myit kaja ni prut pru wa nna, sumsing mungdan hpe ndai mungkan ntsa hta e anhte nang ngai yawng gawgap sa wa ai ni nan mung rai nga mali ai. Dai re ai majaw, shigam dat nu wa hpunau ni yawng e, tinang kaw nga nga ai mai kaja ai lam ni, atsam marai ni, ahkying aten ni hpe sharawng shara re ai myit ni hte daw jau ap nawng sa ai lam gaw, sumsing mungdan hpe ndai dinghta ga ntsa kaw nna gawgap sa nga ai ni re ngu ai ngu, tinang hkum tinang arawng la mai nga ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa shana ya na, sangga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe i hkam madat la nga ga law. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, Zau Bung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nnai ya ten, Manwing Lawk langai, Hkanan mare kaw shanu nga ai, Monica Lahtaw Hkawnsin a ga san lahkawng hpe htai ya na, shawng na ga san gaw, namman ja sakramentu hpe hkam la ai lam hte seng nna, grai machyi tsawng ai ni hpe sha mai chya ya ai kun, asak kaba sai ni hte, ten galu machyi sai ni hpe tau hkrau nna, n mai hkam ya ai kun, ngu ai ga san re. Machyi ai ni hpe namman chya ya ai, English hku gaw anointing of the sick ngu ai. Ndai hpe kasa Yaku a shagun laika daw kaba 5 kaw mahta nna la da ai re. Kasa Yaku tsun ai, hpunau ni e, nanhte hta na, marai marai mi, marai rai, machyi makaw hkoi hkrum nga ai kun? Lama wa rai yang gaw, nanhte a hpung ningbaw ni hpe shaga la nna, shanhte gaw dai wa hpe namman chya ya u ga, shaman tawn e namman chya ya u ga, bai dai wa a ntsa e kyu hpyi ya u ga, shi mara lu ai mara galaw hkrup kau ai rai yang mung, shada da tawngban mara raw hkat mu, nanhte a akyu hpyi ai gaw, machyi ai wa hpe shamai ya nna, shi a mara hpe mung raw dat ya hkrum na re, ngu nna tsun da ai. Dai re majaw, machyi ai masha kadai hpe rai timung, shaman da ai sau hpe ja ya nna akyu hpyi ya mai nga ai, machyi ai ni a matu re ai majaw i. Dai re majaw, anhte hpung masha ni hku nna gaw, hpa mung myit machyi ai mi rai rai, jau ni hpang de sa nna, namman ja akyu hpyi hkam la mai nga ai. Ndai gaw, wa jau langai mi bai sharin ya mayu ai, n-gun jaw mayu ai gaw hpa baw i nga jang, anhte lang ai jinghkrang sau, tsi re ai, bai nna, tsanlun sau, dai gaw hpu na re. Ndai shapre sau jaw gaw wa jau n tsun sai i, chyingnam sau zawn re ai ni, ndai ni gaw tsi rai nga. Pralin kasha langai mi kaw dai sau la nna, htaw wa jau ni kaw sa nna shaman shangun u, nna dai sau dai hpe kyem da u, tinang a kashu kasha ni, htingbu htingben, bai tinang hkum nan machyi makaw hkrum wa ai shaloi, jau ni hte aloi sha n lu hkrum ai nga jang gaw, dai sau ni hpe machyi ai shara kaw ja, akyu hpyi let, Madu Yesu Hkristu a sai hte, Madu Yesu Hkristu jaw ya akyu a marang e, ndai sau ja let ngai akyu hpyi a marang e, nye a machyi makaw ni hpe Wa Karai Kasang shamai ya rit, ngu nna akyu hpyi ga. Yaw, mauhpa galaw ga, mauhpa lamik kumla galaw ga. Jau ni sha n re, anhte hpung masha ni kamsham myit hte lamik kumla galaw ra ai, ngu nna htai ya nngai. Bai, lahkawng ngu na hta gaw, wa jau ni hte tsan ai shara hkan nga ai ni gaw, n myit mada ai sha si mat wa yang, nsa n rawng mat ai hpang gaw, n mai chya ya sai kun? Wa jau ni nga ai shara rai yang gaw, naw mai hkam ya ai kun? Ndai mung re, grai ahkyak ai. Masha langai mi si mat wa sai, nsa n rawng mat sai n ga i, anhte nta hkan rai yang gaw, nsa n tsap mat sai, si mat sai, nga i. Rai timung, ndai tsi sara, tsi hte seng ai ninghkring ni, hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, kaga hkumhkrang daw ni yawng si mat sa na re. Rai timung, masha bawnu hte na gaw naw hkrung ai da. Dai majaw, ya wa jau ni sharin hkam la yu ai gaw, masha langai ngai hpang de sa hpang hkrat mat ai i, sau rai n si yang, sau chya ya nna hpang hkrat mat ai. Nang du shaloi, ya wa jau ya manit manga daram sha naw re, nsa n sa mat sai. Jum yu, naw lum ai. Okay, rai jang gaw, na de kahtep nna e, ga shadawn, tum ai e, jau yung wa re law. Nang hpe mara raw ya na yaw, myit malai u, chyoi pra ai sau hte chya ya na, na mara ni hpe raw dat ya yaw, ngu nna, aja wa shaga nhtawm, namman ja akyu hpyi, hpang jahtum akyu hpyi dat ya mai ai, nga na sharin ya. Law law lang galaw sai, wa jau, dai zawn e law law lang hkrum yu sai, mai ai oi. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zaubung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai mat wa nna, ya ten, Miwa mung, Hunghu kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, RVA tengman shiga hpe hkam madat hkam la nga ai myit su ni yawng hpe shadum n-gun jaw dat ai. Ya ten gaw, du hkra ladaw bai galai wa sai re majaw, nang ngai anhte yawng hkam ja lam hpe grai sadi nga ga, yawng hpe n-gun jaw dat ai, nga nna shana da nga ai. Matut nna, Rita Pau Sang Bawk pa gaw, anhte nkau mi RVA de laika kalang mi mung, n ka bang yu shi ai ni mung, RVA de laika kalang sha gaw, ka bang yu ga, tinang ka bang ai laika hpe lu madat hkam la lu jang, myit karaw hta n chye tsun hkra kabu pyaw ai re, dai majaw RVA de laika n bang yu shi ai ni mung, ya kaw nna ka bang ga ngu yawng hpe saw shaga n-gun jaw dat ai, nga nna shana da nga ai. Matut nna mung, anhte a kanu mungdan, lawan dik ai hku na ngwipyaw simsa wa na matu, nang ngai anhte gara shara kaw du nga timung, akyu hpyi na n malap ga, matsan mayan hkrum let i, myit kaji hkrum nga ai amyu sha ni yawng n-gun awoi hkam madat la lu na matu, akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Matut nna, Rita Pau Sang Bawk pa kaw na sha, hkungga ai RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai mungkan mungdan shara shagu na hpung masha ni hkawm sa hkawm wa lam hta grai sadi maja let hkawm sa ga. Ya ten, mung masa gaw yawng chye ai hkrai re majaw, yawng ni matut nna sadi sahka ai hta gaw n lai nga ai re majaw, yawng hpe shadum n-gun jaw dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwe Zat, Hpunglawk mali hta shanung nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, lai wa sai ten hta, hkam la lu sai chyeju ni mahkra hpe shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta, Japu mare hta shanung nga ai Katolik hpung masha ni yawng, nawku jawng n lu shi ai rai timung, Nu Maria a nta kaw sha nawku timung, grai shakut ai hpe wa mu da ai majaw, grai kabu n-gun lu ai hku re. Anhte ja pru ni, nawku jawng hpe e gaw gap na matu hkyen lajang nga ai ndai lam hpe mung, myit hkrum myit ra awng dang ai hte galaw la lu u ga, yawng akyu jawm hpyi ya marit, nga nna ja pru hpung masha ni yawng a gawng malai, karum hpyi n-gun jaw shadum dat nga ai. Matut nna mung, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha lai wa sai. 2025 ning October 21 ya shani hta RVA online WeChat group hte San Petru Catholic akyu hpyi group hpe hpaw hpang da ai, 10 ning hpring chyeju shakawn akyu hpyi poi hta ngwipyaw ai hte galaw shanglam la lu sai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum ai hte, misa hkungga hpe nawng ya sai, wa sara daw hte wa jau ni hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai. Sa shang lawm sai, mama ni, sara sarama ni hte hpung masha ni yawng hpe mung nachying wa chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang lasham hkali shung shapyaw da ai Balen Mahtai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kutkai Jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, ya ten shawng lam hta myu hpe tsawra ai share ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Kasang galoi mung bawsi mungkaw maga ya u ga. Hkri hpa hpyen amyu myu machyu pala ni hpe koi yen lu let, ngwipyaw simsa hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu mu ga, mungdan hpe awng padang dup la lu hkra, Karai Kasang a karum ya npu hta shakut hkawm sa lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa Jau Aseng Munglu Sara ninghtawn, Garai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Namsheng mare lap masum kaw bai shanu nga let, Kambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu Shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten Miwa mung, Yinjang pa kaw du nga ai, shadang jim lahpai munghkrang hkum nan madat hkap la lu u ga matu hte, manang wa shi galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw hkawm sa lu u ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara ninghtawn, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan REA matut mahkai grup hte mungga grup ni hpe woi awn ya nga ai, hpa-awn ni yawng hpe mung chyeju dum ai hte REA grup hpaw hpang ai 10 ning hpring kaw n lu du ai rai tim, grai kabu myit n-gun lu ai. Grup kaw rawng ai ni hte REA hpe hkap madat la nga ai ni yawng, Wa Karai Kasang kaw na shaman ya ai chyeju ni tut e hkam la lu u ga matu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang, Jeyang, Lakru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. N nga mat wa sai chyeju madu chyinghkai Wa Lazing Zau Seng, Awai Lahpai Nang Doi, Lazing Zau Hpang hte e, n nga mat wa sai ni a wenyi ni yawng, ngwipyaw sumsing mungdan hta ningai nga lu ga matu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zabung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghku kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta Kambau magam bungli ni a majaw shakut shaja nga ai kanu kawa myit su ni yawng, mare buga hpe gan kau da nna, tsan ai shara de Kambau bungli ni a majaw shakut shaja nga ai kanu kawa myit su ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn gaw, Balen Mahtai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nambat ni yawng hta tsawm grau ai, gawp yang manam pyaw, dwi sau dik ai na a atsam, labu ban, labu ban e, nang hpe tsaw hkrat ai nye prat wa, gawp lu na, lang hte san sai, labu ban e. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 07, 405, 150, 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.